Molweni bethuna, molweni ninjani? Ndinesi sicelo. Ndivule indawo yokugcina iinkukhu ezilahlekileyo. Wonke umntu obona inkukhu eyabulayo apha endleleni ndiyamcela into yoba avele ayithathe ayizise apha kuJwarha. Inombolo yam ithi 083 679 7134. Ndithi ndivule indawo apho ndigcina iinkukhu ezilahlekileyo. Uyayibona iyayabula ecaleni kwakwakho, uyabona mhlawumbi usedolophini nantsi inkukhu ishiywe ngumntu, uyabona mhlawumbi kukho iinkukhu ezifuywe ngummelwane wakho ongazihoyanga, uyayibona uba yi-abuse le ayenza kwezi nkukhu zakhe. Ndicela uzizise apha kum, ndizozigcina mna ngendlela elungileyo. Ungandibuzi uba ndizokwenza ntoni ke emveni koko uba ndizigcinile. Enkosi.